EM Bari Mohen Bey along kacherapdun abangphu bangphi kedo-an lapen nelitum Team Karbi Anglong kejapon a-party, BJP a-party mesen pu theklongsi pini Socheng Dhenta havar along kaprek kaprek a-polling station pen chenglok penang abangphu bangphi atum kachepatir ponsi Dorsing Kramsa akehai pen danglok, Rosing Bey akehai alangtum patirpi pon pen pini BJP along klemrap pen nangpu laso karcho, laso karcho amei along nangkachetongdun mate Diphu LA a-MLA Bidya Sing Engleng akehai lapen laso amei along nangkachetongdun dak Howraghat MLA nangtum kachinghon nai ning kachethenei Dorsing Ronghang akehai pen danglok dak nangkachetongdun EM Morsing Timung akehai, EM Richard Tokbi akehai, EM Madhuram Lekthe akehai, EM Kambura Killing akehai, EM nangkachetongdun dak Bilimohon Khaklari akehai pen danglok dak nangkachetongdun nangtum kachinghon nai ning kachethenei local MAC Kache Rongpipi pen danglok dak pini kedo-an nepo aphuron nepei aphuron sarpi sarpo riso ejang jirpo jirpi lapen press media atum aphrangsi nangtum aphan neli ahin pen pini dak kedeng laso karcho amei along kedo-an atum aphan ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Mondoli atum, dak nangtum pinpur alo dopik. Halaso pinpur alo dak kechengsi abang ke Rongagora arat atum hoi pen neliphan pinpur alo nangpilo. Hadak pinpur alo ketok abang ke lapu helo, je dak kenangsot tovar, hala dak National Highway pen dak Rongagora an atovar prapjin pen nangtiar pinangji pusi pulo. Lasi don mali atum, pini neli vai dak klarsap pen nangtum aphan lamchak nangpipo. Non kevangji MP election aphrang aphrang laso atovar black topping atovar kapetangji aphan neli ning kali siang lo pen takon bote lamchak nangpipo. Don mali atum, lapen dak Rongagora along lo kethan abang atum adore ME school lapen high school along tame dak Hindi teacher nangji, science teacher nangji, lapen maths teacher. Lahai hai lo kethan dun abangphu bangphi kenangji pu apot neli la ningkan isi angbong non Richard Tokbi akehai dolo, EM la non prapjin pen chiklo jon joni angbong pen appointment nangpipo pusi lamchak nangpilo don mali atum. Ya toma nang nene atum pui ko dak, dak isi sub center nangjipo se kachelang athai. Lasi neli kechopon to pen chingki chingvaipo. Ladak prapjin pen nangkepiji aphan local MLA Dorsing Ronghang akehai lapen local MAC pen chingvai pen prapjin pen keklem ponji aphan ta neli lamchak pipo lo don mali atum. Nijok sita kidun anan kadore dopik. Lasi nelitum Narendra Modi Prime Minister pulo. Kemesen alang kedunji kati kup dolong meten nangji. Laso alam mathasi Jal Jeevan Mission adon tin ahem ta pipe to pen kedun alang avarsai pipo nangji pu. Lata me nelitum local MLA Dorsing Ronghang akehai pen chingvaipo, non EM hala Morsing Timung akehai si dak PAC EM lo, dak prapjin pen keklem ponji aphansi lamchak nangpilo don mali atum. Don mali atum. Dak ahavar, Rongagora ahavar, Mo pen neli jirpo, Sar Sekram sar tahai atum pen neli ta. Dak ma, vangbomsi pu dak amonit atum chepiduk pikpa. Kove pen chenglo, Bekon pen chenglo, Ahom Birik pen chenglo, biri pithung ingcho pikpa, lasi dak horticulture ahin pen. Dak akejoi pen pini ne aklim avarsai nangpipon nangji pu. Lasi neli nang Vaidak Klarsa pen nangpachini-iklo, moning barikha kre aphrang aphrang, adon tin tame, ladak thesere thekombor aklim, local MAC lapen halatum dak, Dorsing Kramsa akehai lapen Rue Bey akehai atum pen dak, Mondol Committee atum pen chingvai chingsai pensi, aklim akejoi pen nangkepiji aphansi, lamchak nangpilo don mangli atum. Don mangli atum, dak school excursion atangka nangkehangdun ta student atum do. Lasi school student atum aphan Vaidak pachini-iklo, ME school Rongagora atum excursion kedamji aphan nangtum vangnon, Education Department EM dolo, nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council pen nangrapponpo pusi nangtum aphan Vaidak Klarsa pen pachinilo don mangli atum. Don mangli atum, penang alam atum thanlo. Hemprek alam aputhak tame, Dorsing Ronghang akehai ta than. Bidasi Engleng akehai ta thanlo. Ilitum Hemprek ta hangbom nangji don mangli atum. Hemprek longle tik ta sang nene. Hemprek longle ako tame, Rongagora atovar tame, ningkan isi angbong ilitum kedam kevang avarsai longpon nangji don mangli atum. Kali ma kalang. Hemprek longle ako tame ilitum kejun alang avarsai ilitum longvek nangji don mangli atum. Kali ma kalang don mangli atum. Hemprek longle ako tame, chiklo jon jonni angbong, high school, ME school, Rongagora along dak teacher kadore apot, teacher longvek nangji lapen dak nangpivekji pusi lamchak nangpilo don mangli atum. Don mangli atum. Ilitum dak Mohai ta ningje-iklo. Dak eco sensitive zone. Dak Socheng Ganda constituency lapen Duar Bagori constituency arlo nangkepalongledetji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum othim si nelitum dodon nelitum nangdodon basak sai. Nelitum aron atem pen chedanbomlo, Guwahati High Court pen chenglo, Supreme Court anta nelitum dak nangtum bana pisung se dak je bani tum chedanbomsi nelitum dak tangka poisa tame Karbi Anglong Autonomous Council pensi nelitum pidunbom don mangli atum. Lapen nelitum dotik tin Karbi Anglong ke eco sensitive kepalongledetji aphan nelitum kaike tame chedandunji pusi nangtum aphan Vaidak Klarsa pen nangtum aphan pachinilo don mangli atum.